and welcome from the office of the Speaker of the Malawi Parliament. We bring you Cruise 5, and our guest today is the Speaker herself, Honorable Catherine Gotani Hara, who is also the Member of Parliament representing Mzimba Northeast. Welcome to Cruise 5. Thank you very much. And congratulations. Thank you. Fantastic job. This is the first time ever in the history of Malawi that we have a female Speaker of Parliament, and that happens to be you. Thank you very much. God is good. How does it make you feel? I feel very privileged, Yes. humbled, honored. I don't think I've got enough words to express how I feel being the first female Speaker of Malawi National Assembly. The cake comes with a cherry on top because the race was very tight. You actually won with just about, was it four Four votes? votes, yes. Four votes. Yes, It could have gone the other way. exactly. I mean, like, there are times when you say, "Okay, I was assured of victory and I knew I was going to get this." But not in this case. It was a very tight race. Very true. As you know, I'm coming from Malawi Congress Party. Yes. We only had 55 members of parliament Yes. who had won on Malawi Congress Party ticket. Obviously, just looking at that gave me a bit of shivers to say, is it going to be possible for us to make it? Because the one you were contesting against from DPP, Yes, they had 65 members of parliament. exactly. So it didn't look very likely that you were going Not to get at all, not at all. But I should say I'm very grateful to the presidency in Malawi Congress Party and my colleagues, members of parliament. They actually took up a task. They had targeted independent members of parliament, it. Wow. targeted members from other political parties. Wow. So we actually had shared tasks. So somebody would volunteer to say, "I'm going to campaign to member of parliament so, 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 because I know them." Somebody will come up say, "I'm going to campaign to member so, so, because we belong to the same church." So I should just say it was amazing, the support that I got from the party, from my fellow members of parliament, and even those that were not members of parliament were willing to say, I will talk to that "I will honorable talk to member. that I know honorable him member because I personally." know him personally." So I should not lie that the people in my party, the people were just committed, they just wanted me to get the seat. And you got 97 votes. Exactly. 97 votes. So that's an extra 20-something on top of the members of parliament from your party. Very true. And I mean, you can't guarantee that everybody from your party voted for you. I mean, Well, yeah, but looking at the enthusiasm that was there, I almost guaranteed But that you see, that happened. The most humbling thing, in my view, is that here is a lady who is contesting, and you actually have men who are leading the fight to have you elected as speaker. Because traditionally, you would expect that it should be men for men and women for women. But in this case, men showed particular interest that they should campaign for you so that you should win this position. Joab, I would actually say this has taught me something. That sometimes the fight that we have as women, probably we're not winning as much as we should, because sometimes we take ownership of it too much ourselves as women. I think we need to do a bit more. Let's take the men as our partners, and we will win the fight. In this case, as I've said, most of the members are male, but they're the ones who are campaigning vigorously for myself. We had other members of parliament who also were interested, but actually they said the fact that this time round I think we want to feature a lady, They stepped we aside. will step aside for you. So I would like to say that in this race, I've seen that it is possible for us to work with the men and get what we want. So I would say bravo, all the men of Malawi. I was watching television when they announced you as winner, and I saw the jubilation, and again, the men were just so excited that you had won, and I thought that was a great thing. Exactly. And as I've said, men in this process sacrificed. We could have had a male speaker from whichever angle, but they were willing to sacrifice. Actually, some of them that wanted to stand, they're the first ones to campaign for me. So I would like to say thank you very much to all of them. That's our guest today in Cruise 5, the first ever female speaker of the Malawi Parliament, Honorable Catherine Gotani Hara. And many people wondering, who is this lady? How did she come to be where she is? And what's her story? And that's what we're here to know more about. How did she find herself in this very, very spacious office, by the way? Thank you. You must feel insignificant Exactly. sitting on one corner of the office. Exactly. And it's very spacious and it's very plush. But let's not get ahead of ourselves. You originally represent Mzimba Northeast, Yes, as I we're do. speaking. Is that where you were born and grew up? My father is the one who was born in Baula village, Yesaya Hara, TM Twaro. Yes. He happened to be working as a civil servant. He worked as an assistant DC at that time in various districts in Ntcheu, Zomba. Then he was working on the Ministry of Forestry. I was born here in Lilongwe. Okay. Grew up most of the time I've spent in Lilongwe because my father was working as a civil servant, but we always had links and touches at back home in Mzimba. Would you go home for holidays? Yes, I used to. Did you learn the language from that side? Yes, I did. Are you fluent in that language? Very much so. Very much so. In one go, how long did you stay there? Or was it just like for holidays and then you're back? Yes, it was basically mostly during holidays. That's when you'd go home. But then also because after I had decided to do business, my husband was one of prominent business people in Mzuzu. Okay. Obviously, it meant I now spent more time because I was closer home in Mzuzu doing our own businesses. Then it meant I was frequenting home much more than before. Well, we'll get to know more about the husband and the business later on. But the business I want us to get into now is the music business. Do you like music? Yes, I do. Tell me what kind of music you like. I would say it's a mixture. Yes. Well, local music, the international scene, jazz. I really wouldn't say I'm stuck to one type of. Yeah, so it's a mixture. Anything goes. Anything goes. So, what's your first choice going to be? My first choice would be Wambali Mkandawire. Fantastic guy. My goodness, that guy is, it's just outstanding. Exactly. Any particular song? Well, I think Nkujibereka is one of those that touches my heart. From the iconic artist Wambali Mkandawire, Nkujibereka. That's our first song in Cruise 5 today. Welcome back to Cruise 5. Today we're talking to the Speaker of the Malawi Parliament, Honorable Catherine Gotani Hara, who confesses she's a lover of music, but she still can't commit to any particular genre of music that she likes. I still wish you could have told us whether it was jazz, country and western, rumba, reggae, or anything like that. Well, as I've said... Growing up in school, you always tend to find one genre that grows on you, and then after that, you're like, yeah, it's music. It's anything. Yeah. Well, yeah, probably country and western. Of course, when you're in school, reggae has become quite touching. Yes. But as I grew up, I started, I think, very liberal. I would go almost for anything. How many were you born in your family? We were born 6. 6 of you, and you being the firstborn. Firstborn? Yes. My goodness. Such a responsibility. Exactly. Because I think when you're the firstborn, like at a certain point you become the mother of all the young ones who are getting born after, especially if there are 6 of you in the family. For me, it was real because my mom died when I was only 11. Oh my goodness. So I had to look after all the siblings, the last one being 4 years. Oh my From goodness. my mom, we were 4. The last one was 4 years old, so I had to look after everybody. I had to take up the mother-in-law at a very, very young age. So all this time that your father was moving from one place to another, working as a civil servant, you didn't have your mother? Well, from when I was just 2-3 years, that's when he moved a lot. Okay. The time I was getting like in standard 8 in those days. My mother was still alive. Okay. So at that point, my dad was like very settled here in Lilongwe. Okay. And so she died just when I'd gone to Kamuzu Academy. I was doing my second term. Okay. That's when she passed away. So from that time on, I had to take up the mother role in the house. Tell me about growing up in this family. What was life like? Should I take it that you were provided for and didn't grow in need of much? Well, I would say we were an average family. My father was a civil servant. My mother was not working. Okay. But from what I assessed and when I sit back and look at what she was somebody who grew up not with her parents because she was born in South Africa. Oh. Her dad was from Malawi. Okay. Her mother was from South Africa. But because of the working environment that was there then, the parents decided they couldn't keep the kids there anymore. Okay. So they came and dropped them at their aunt, who was their my grandfather's sister. Okay. Yeah, although you know Tembala Matemba Chukula Maimbe. Yes. The mother to Tembala Matemba Chukula Maimbe was my mom's aunt. So she's the one who looked after my mother. I see. So my mother grew up with Tembala Matemba Chukula Maimbe and other people who were available to look after her. So because she obviously she didn't get to sort of have that 100% motherly love that she should have needed. She used to tell me things about her heart. I don't know, for strange reasons, when I was very young, she would actually open up to me so much. Well, you were the oldest daughter at that time. Yeah. So she told me she did not finish with her education, obviously, because it was not easy for her. School fees was not easy, and then the whole environment obviously made it difficult. Now she said to me, if I had the chance, I'm sure I could have been very educated. I was probably going to be, she wanted to be a medical doctor, according to her. Wow. Now she said, I would love if you as my children would fulfill the dream that I never had. So that was my first starting point, was she kept on telling me of what she would have loved to have been, but she never was. So she said, I would only be satisfied in my life if you, as my children, actually achieve this on my behalf. Wow, that's too much responsibility put on your shoulders, and now you have a mom to impress. Exactly. And you are the only one around. You just have to grab the bull by the horns and run. Exactly. Now, in all this, my mom, she was not working, but she had her own small businesses that she was doing. We, at that time, were in area, we started off in area 18, then area 15, then area 47. That time, there were very few houses in area 47. She had a business. She was tailoring clothes, baby clothes, and for ladies. There was an Indian in town, area 2, who used to buy those clothes from her. So sometimes when she's busy, she would send me after school to go and drop them at the Indian shop. That's how slowly also that, I think, business acumen in me was, because she would send me once in a while, she wants buttons, zips, she would send me to go and buy for her and bring them home. So slowly, that is what my mother did to support my father. So I would say that we were average family, able to eat, have something on the table. Were able, my father, my parents were able to pay school fees and the normal things that come with life. So we were average family. It's all on. Kumapita miswanya nthawi imene ija Kamuzu Academy. Apo bodo ndimene zinali. Kumapita miswanya Kamuzu Academy sikuti, so there's nothing to be humble about here. Nthawi imene ija munthu wopita Kamuzu Academy samakhala wamasewera ya. Ndipitizabe kumanena kwambiri mwina za mayangawo. Chifukwa chimene chinachitika, tinapita ku msonkhano wa Kamuzu. Titapita ku msonkhano wa Kamuzu ku institute. Ana kwa Mzakadamu anabwera atavala uniform ndi zipewa zawo zija Za green. Ndikukhala kufupi ndi Kamuzu. Ifeyo tachoka ku primary school, tavala ma uniform athu ndi azimayi athu, takhala kufumbi kuja. Ndi ndimakumbuka mayi anga akundiwuza kuti, "Kodi waona anzako akhalapo apezeka kumeneko futi analimbikira sukulu ndi ali kwa academy ndi amalandira treatment yosiyana, ndi iweyo sungasirire kuti nawenso udzapite kwa academy, ukadzakhalako uzidzakhala amene akukhalira anzako kumeneko." Ndi pamene ndinankhala kuti, "Ah, koma ndeti takhala pa dzuwa kumene kuja tufunafuna madzi oti titani, timwe, koma anzathu ali kumene kuja." Ndimene ndinadzamba kuno kuti, ah, akuti zoti amene anapita kumenekoko sikuti akusiyana ndi iweyo, ndi chimodzimodzi. Ndi mayi anga nchaka ndikakhala chimandipweteka chifukwa anandipanga kuti ndidziwe kuti aa, ndizosavuta, ndikuti sizolephereka, inenso ndingathe kukwanitsa. Ndi anandiwuza kuti ndikulembera mphunzitsi. Ndimakumbukira anali amayi Kapida, anali aphunzitsi, amaphunzitsa kwa Chigoneka ku primary school. Amayi anga anayitana ndikozoti, "Inuyo," anali ati asanakwatire, "mudzikhala m'boys quarter, musamalipire rent. Chimene ndikufuna, mudzindiphunzitsira ana angawo akaweruka ku sukulu." Nde ine ndi mng'ono wanga amene panopa she's a doctor, actually she's just apa wapatsidwa ntchito yabwino kwambiri ya nyuwani. She's a doctor she's an epidemiologist. She's now a senior officer at University of Oxford. Ntchito wayamba mwezi watha. She's a very intelligent young lady, mng'ono wamene anaponda pa ineyo. Munena zoona? Yes, she's now with University of Oxford as a senior officer. Tinali awiri, enawo anali adakali ang'ono kwambiri. Amayi Kapida amabwera kumadzatiphunzitsa. Kenako anasamukadi m'boys quarter, nkumakhala m'boys quarter. Akaweruka madzulo, ikamakwana ma 5 koloko, nani ndati ndasewerasewera, ndachapa mbali, ndamaliza, kutibweretsa kuno homework, tiye ndikuthandize. Akamaliza homework, andipatsenso zina zochita. Ndikanakhala ngati uli kamene kaja kakutani kakutizola. That was, I think, kuyambira standard 7, kenako ndikalowa standard 8. Ndi ngati assignment andipatsa amayi angawa, ndikuti aphunzitsa amayi Kapida, amayi ati ndidzakhonzere ku academy. Anazoti ku academy ndikufunika kuti uzilimbikira. Apapa ndizikudzutsa 5 koloko mama, usanapita school, uzibwera kayi kuti kuno. Kuno. Ndikuti ndimati mamoja ndikadzuka pita boys quarter, akandiwerengetse tiwiri titatu, ndikumapita. Mchaka ndinoti ineyo ngati pali munthu amene ndimadandaula kuti mpaka lero palibe, mayi anga, chifukwa zonsezo anali iwo ndi amene anali injini. Iwo omwe iwowo munali mwakuti sindinafike pamene ndimafuna, koma inuyo uyekhayo adzafike. Mufikepo. Tinali tonse ndi ng'ono wangayo. Nde drive yokuti ndipita ku academy mmene mukuneneramu sindinayiope, ndinadzoti ndingathe kutha. Chifukwa mati ukalemba mayeso amene limalemba a MANEB aja, ndiye pamadzabweranso a Kamuzu Academy. Zoona. Koma sanala amasewera iyayi. Zoona. Nthawi imene aphunzitsi amayesera kuwuzira, koma olo aphunzitsiwo amakhani zoti amakanika kuti amakanika. Zoona, timalemba mayeso amene aja, ndipo titalemba sikuti amatheratu pompaja. Ayi. Mukapita ku academy tsiku loyambirira, amakakulembetsaninso ena. Kuti zimatero? Eh. Uwo amadziwa kuti zikokholo zinake zinachitika ku primary, ndiye tifuna tione kuti kodi amene abwera kunowa ndi omwe aja adanalemba ku aja. Mukapita umene kuja makafikiranso mayeso, ndikulembaso, ndikupezeka kuti ena nkukuwuzani kuti mudzirani, mudzibwerera. Chikamatha chaka choyambirira form 1, kumakhala weeding. Ife timakumbukira chaka chathu anawididwa anthu ambiri. Mklasi mwathu tinatsalamo anthu ochepa. Panali ine ndi mayi Linda Manda, singudziwa anali akazi awo ajaji panopa, ndi amene anali achiwiri ku Standard Bank, akazi awa Ralph Kasambara, Maggie na Mizinga. Tinali klasi imodzi amene judge ka Fiona Mwale, nthawi imene timati Fiona Jaff. Tinali klasi, tinatsalamo anthu ochepa kwambiri. Lawyer ali ku Reserve Bank, Mese Mlere, mwana wa Donton Mkandere, ngati mukakumbukira. Tinatsala atsikana 6 from atsikana almost 20 after weeding. Ena onse out. Ndeti first term ja weeding apita. So olo ku skulu ko timakhala. Umadziona kuti sikuti ndeti pano wakhazikika, kuyenera kulimbikira. Anytime ukhoza kupakira. Anytime ukathoma apita. Koma ndisaname, ngati pali malo amene anandisula, ndiye ndi sukulu manager, chifukwa simakhala nkhani yongoti sukulu ya mkalasi, ayi. Ayi. It was more than class. Music, sports. Phika, chilichonse. Ati form 1 ija makhala ndi ma subject 14 amene amanena kuti chilichonse. Ndetu kunkakhala kuti assessment, sungano kuti bola ndakhonza masamu ndi English. Ndakokera. Ayi. Uku ndimafoka, koma ukukwa chilichonse. Ukhoze konseko. Eya, ndiye mupeza kuti kakhalidwe ka umunthu kamayambira pati? Pamenepo. Pamene paja. Ndi mlendo wathu amene tikuyeza naye program ya lero ya Cruise 5, amenewa ndi olemekezeka Catherine Gotani Hara, amene ndi speaker wa Nyumba ya Malamulo. Tipumire kaye nyimbo. Nyimbo mutandipatsa ya Elton John. Elton John. Ndudzura anayimbira Diana. Koma kwa ineyo imandikumbutsa mayanga. Candle in the Wind. It's koma kwa Atamwalira Princess Diana, anayo kuti tiyimbe nyimbo imeneyi, Candle in the Wind, kuimba kwa Elton John. Mutapanga maphunziro anu ku Kamuzu Academy, zinayenda bwanji kuchoka pamenepo? Chifukwa nthawi zina ukachoka pamenepo umatha kupitanso ku University of Malawi, kapena ena nthawi ija za Cambridge, amapeza kuti basa amangopita kunja. Inu zinayenda bwanji? Ifeyo chimene chinachitika, tinamaliza 1994, ndekuti multiparty ija anthu angovota mu Meyi, mayeso athu atuluka. Tinawuzidwa kuti zokutiso pano muzira ku academy mmadzimva chani, palibe. Ma scholarship onse amene anatuluka ku Ministry of Education onse anati palibenso amene akutani, akupita. Palibe chaka cha ife amene anapita kunja. Pamene kale muja almost three quarters imapasidwa ma scholarship. Koma ife tinakhala ngati takumana ndi change. Panalibe. Amene anapita kunja anali Linda Manda, titi Linda Magombo, amene bambo ake nthawi ija anali general manager ku ADMARC. Bambo ake anakwanitsa kumtumiza kunja, ndi Fiona Mwale amene panopa ndi High Court judge. Bambo ake Jaf anakwanitsa kumtumiza. Koma enafe makolo athu sanakakwanitsa kutitumiza kunja. Anatipatsa option kuti tingathupira ku Chancellor College kapena ku Polytechnic. Koma sitinakambire first year, timakambira second year. Ndiye tinapita ku Chancellor College 1994. Of course tinapita tili okhumudwa, ndipo yambirira timazimva kusalidwa pang'ono, chifukwa amati inu mwachoka kwa Ngwazi, mungabwere pano kungofikira second year, chifukwa chachani? Koma ndisaname, patatha kanthawi anthu aja anatilandira. Munapanga integrate. Tinapanga integrate ndikumaphunzira bwinobwino. Ndiye ndinafanso kuti munakachitanso maphunziro awo kachenjede kunja ku United Kingdom. Maphunziro amene nakapanga ku United Kingdom, it's just a professional training. Ndikugwira ntchito ku DFID, ndimapanga ntchito yomapanga ma projects ndi ma programs kumaiko a kuno ku Malawi, ku Mozambique, Zambia kwa kanthawi kochepa until atapeza ma officers awo, ku Zimbabwe ndimene timakapanga report. Ndekuti ma project watidzipanga bwino ndi maboma, because ma donors ngati DFID magwira kwambiri ndi boma, kumenera kukhala ndi extra training imene imatithandizira kuti tikamati project iyi ndi yabwino, tikamati program iyi ndi yabwino, tidziyang'ana chani? Because makhala ngati kuti ntchito imene imapanga, it was like I was a link between boma ndi kuma donors iko. Ndiye that's why I got, ndinapita ku University of Sussex ku Brighton just as a professional training yokuti tikamang'ana ma programs amene tikuvomera ifeyo ngati a DFID, imene makhala funded ndi British government, tidziyang'ana chani? Komanso tikamathandizira amayiko kumene timagwira ntchito, ngati ine ku Mozambique ndimapanga ma projects ambiri, ndi kuno, kuti tiziyang'ana chani, kuti tiziyathandizira bwanji kuti akamapereka ma proposal ku British government through DFID, azipereka ma proposal amene tikudziwa kuti akakalandiridwa ku headquarters kwathu ku nthawi imeneyo ku London, akakhala ovomerezeka. Ndi panali zinthu zambiri zimene amayang'ana, zimene amakatipanga train. Ndi I was probably trained kuti tizitha kuona kuti ma projects, ma programs ali bwino, komanso evaluation ya ma programs amene tapanga aja after tikapereka ndalama kumaboma, timene omwe akaona kuti kodi zimene ndalama tikupereka, chifukwa anthu aja amakhala concerned. Kuti ndalamazi ndi misonkho ya anthu aku UK, aku Britain. Sikuti ndi ndalama zoti amangotola, nonso zimakhudza. Akamanenanso amanoti, "Catherine, ndi misonkho yathu imene." Ndeti kufuna inuyo, iweyo ngati munthu oti ndiwe Malawi koma ukugwira koma, udzitionera kuti kodi misonkho yathuyi ikupita kupita moyenera. Then ma training amene ndi amene anatipatsa mmene napita ku University of So I take Sussex. I take it that you've worked with DFID. Yes, I worked for DFID. Actually, nali program officer wachikuda woyambirira ku DFID. Nthawi zonse amakhala amatenga azungu apo Eya. kuti azizagwira ntchito kuno. Eya. Then they said kuti apapa tichikepo Malawi tsopano. And ndinali wang'ono kwambiri. Ndangochoka ku university. Of course, ndachoka university nakagwirakonso ku Quick Fit. Nagwirako, I think, mina mmene inali miyezi 8. Ndithokoze kuti ku Quick Fit nkumene nayambira kumadziwa kuti kodi muofesi munthu ntchito makhala zotani. Mesa amapanga zokonza magalimoto kumene kuti? Amapanga zokonza magalimoto, koma kumafunikabe munthu oti azisamalira ma staff. Kuti anthu chimene apanga akubwera. Ku Chancellor College chimene apanga program yanji? Ku Chancellor College napanga political science. Economics napanga second year ndi third year pang'ono. So political science kumapeto, so I was able to at least to do in the political science kumakhala kuti mwapangako za human resource, you do za economics pang'ono. So zimene zija zimandithandizira kuti even mmene napita ku ntchito kamene nagwira ku Quick Fit, ndimathandizira kuonako kwambiri ku human resource department yawo. So ndimathandizira kuona kuti kodi anthu abwera kuntchito, ma driver kupanga ma logbook moyenerera, ngati kantchito kuti ndangoyamba kumene. Kodi ma staff uletse amene akupanga ma holiday apanga fill ma forms oyenerera, zoterozo, kuonetsetsa kuti kagwiridwe ka ntchito paka pa ofesi. Iwo aja amapanga za magalimoto, kumene ndimangoona kagwiridwe ntchito ka pa ofesi, petty cash ya pa ofesi. So pamene ndinakhala ngati poyambira. Kuchoka kumeneko kupita ku DFID. Ehe, ngakhale ndinenenso pano kuti ku Kamuzu Academy mukafika form 4, form 5, amakutumani kuti muzikagwira ntchito malo osiyanasiyana. Ine ndagwira ku National Bank Chichiri branch. Amatigawa tonse chaka chija, amakugawa, ena amapita ku National Bank, ena amapita ku makampani a fodya, ena amatiza kuti pang'ono pang'ono pano mukalowa form 5, form 6, muganiza zopita ku college, muzidziwa kuti chizikusulani, muzidziwa kuti kodi ntchito imene mukadzafune kutsogolo ndi iti. Ndene nthawi imene anandituma ku National Bank Chichiri, ndagwira komwe kuja miyezi 2. Ndita pakatikati sopa ndisanamalize degree yanga, bambo anga anandipezera ka ntchito ku Action Aid. Nimagwira ntchito ku Mchinji. Nthawi imene Action Aid amapereka fertilizer kwa alimi ma district osiyanasiyana, amapatsa ka fertilizer, ka mbewu. Ndiye nali ngati othandizira ku Mchinjiko, ndimapita kukaona kuti kodi fertilizer uja walandiridwa, kodi anthu sakugulitsa, kodi akugwiritsa ntchito imene amafunira. Ndiye ndinagwiraponso kamene kungakhale mmene ponali kuti ku university nsanamalize. Ndamaliza ku university pamene nagwira Quick Fit. Ku Quick Fit ndangokhalako miyezi 6, ndi pamene pamatuluka ntchito imeneyi ya Ku DFID. Program office ku DFID. Ndathokoza kwambiri bambo anga, ndanena kwambiri za mayi anga, koma munthu wina amene kwa ineyo wandipanga kufika pamene ndafika pano ndi bambo anga. Bambo anga anandiuza kuti kwatuluka ntchito mu news. Nthawi imeneyo amagwira ku Save the Children, apanga retire mboma, ali ku Save the Children. Kwatuluka ntchito mu news, akufuna munthu koma wa experience, komanso akuti akhale 35, koma nthawi zina usaope, lembera. Ndene nalemberadi ntchito ija, ngakhale ndimaganiza kuti koma akufuna munthu wa experience, sangatenge sanganditenge. ine. Nthawi imeneyo ndangochoka ku college, I think ndi 25, 20 sandati, koma pamaganiza kuti yayi, lembera, akakakana akana, akavomera You don't avomera. lose anything. You don't lose anything. Ndiye sinaope, nalembera. Ndalemba British. Nditapita kuma interview, ndinadabwa kuti anthu amene anali panja usanali akuluakulu okhaokha. Ine, Apapa ndipo. anthu andiyitana, bambanga nazo siona umaopa ku interview akuyitana. And tsiku lopita kuma interview I was so excited, ngati ntchito yandipatsa kale, because bambanga ndazo kuti this is your first achievement, kukuyitana ku Kuyitana ku interview. interview. Yes. Then ndapita kumene kuja, I think very confident, ndati ngati andiyitana ku interview ndati chilipo chimene Aona anaona pa kuchina CV chake. panga. Ineyo ndinali mwina namba, I think ndinali namba 5, tinalipo anthu ngati 6. Koma ntakumana ndi nakasama tisiya ngati muka holding room, ntaona anzanga, ndati, koma ineyo apa pakanditenga. Koma ndinati ya, zisandipange distract, bambo anga anandiuza kale kuti ndilimbe mtima. Ndinapita mmene muja, anandipanga interview mzungu amene anazasanduka bwana wanga, Jenny Allen ndi Harry Potter. Anandiuza momwemo kuti iweyo zonse zimene timafuna, zimene tinayika, zaka, experience palibe, koma I think we'll take a risk, tikutenga. What? Anandiuza momwemo, kumaliza interview anandiuza pompo kuti iweyo Monday ubwere ku office, tikutenga. Ndimene ndinapezera ntchito ya ku DFID. Ntchito amafuna munthu wa zaka 35 wa experience yake phwi pamenepo. Inde, ineyo ndangogwira Quick Fit, and ntchito ya Quick Fit ndi ku DFID zinali zosiyana Zosiyana. kwambiri. Kwambiri, kwambiri, kwambiri. Koma zimene ndine kuti inenso nawuza sinabise kuti experience ine ndiyochepa, koma I don't think kuti amene anapezeka ndi experience anayamba ndi experience, anayamba for experience analibe, anaphunzira. Inenso ndikugonza kuti ndiphunzira, ndiyidziwa ntchitoyi, ananditenga. Ndimene tikuchezera ndi mlendo wathu lero mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Nyimbo yachitatu tamvera Wambali Mkandawire, tamvera Elton John wakunja, pano tilowera kuti? I think tingathe kukhala momono. Grace Chinga Moffat. Ii, malemu aluso, timatero kunena kwake. Mtsikana, mzimayi amenenso naye amandisangalatsa mayimbidwe ake. Grace Chinga Moffat. Tiyang'ane nyimbo kuti tisangalale nayo mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Ujindali soch. Listening to your story, I don't see politics anywhere. But here you are, a two-time representative of your constituency as a member of parliament, and now the Speaker of the Malawi Parliament. When did you even start thinking of joining politics? Your mother never told you about politics. Your father never told you about politics. Very true. You'll be very surprised. Immediately I had left Kams Academy, went to Chancellor College. Yes. That was the time late Honorable Gwanda Chakwamba, Honorable Lunguzi were coming in the scene at Malawi Congress Party. Now, when we went to Chancellor College, we had our colleagues in UDF. I remember that time, UDF wingi. I remember Wells, achina Saulos Chilima atangochoka ngati ali uchipani uko. Ife napezana ndi achina Wells Chikakwiya amene anali ku chipaniko. Nde ifeyo kuti tachoka kwa Academy. Yes. First automatic place to fit ourselves inali ku Malawi Congress Party. Okay. Oh yeah. Now, kwachokota MCP panopa ilibe wing ya chipani pa campus. Ine ndi mzanga ndimakumbuka analipo Abigail Kaitano, Fred Dandaula ndi mmodzi wina ake ndamuiwala. Tinati ifeyo tidzutse MCP. Tike wing. Chancellor College wing. Nthawi imeneyo sikutinso ndimazitenga ngati ndale za serious, koma timangoona ngati kuti basi zocheza macheza ana school ma club apa college. Ndi I think chomwecho choti tachoka kwa Mzakadame kantima kanayiko kuti imene ili closer kwa ife ndi MCP. MCP, yeah. Ndedi tinalowa kumene kuja. Tinakapanga mzisankho. Mzanga anasankhidwa chair, ine nali secretary. Nthawi yomweyo tinauzidwa kuti Honorable Gwanda Chakwamba alunguzi akubwera kudzapanga dinner ku Chancellor College. Amene timakonza kuti nali ndani ifeyo tamanga mpaka dinner inatani inateka. Ndimakumbukira nthawi imeneyo mu Great Hall. Ndimakumbukira nthawi imeneyo choti kuti koma ndrama zoti tipangire tinazosoperewera. Tinapanga fundraising tokhangana na school. Kenako komiti yathu tinati iyayi tikakumane ndi Honorable John Tembo kuchayamba building. Yes, Blantyre. Mwina ngati thandisi. Tinadifika kumene kucha ndimakumbukira. Tinakafika mu 6th floor. Ife ndifa Chancellor College MCP wing. Honorable John Tembo anatipatsa kangachepe kuti tidzathandizire dinayo. Dina inachitika. Wow. Chakwamba chanatani anabwera. Ndi pamene nthawi imene kuma sitimazoona ngati tikupanga za ndale za serious. Koma panopa pamene magozolo I think kantima kandalemo kanalimo. Koma makhauli mwina sitikuzindikira. Yeah. Obviously nditachoka amene pacha ndinazisiya nkuziwalanso zokuti za ndale iyayi zimene zinali za ku school zatherapo mpacha. Koma think kama khauti kadakalimobe mwene wake mwina sonafike pokazindikira. You're observing things happening in the country. Yes, you start. Makandima opinion yako. Exactly. Then I go to DFID. My job was to lobby with governments, especially on how they handled the project side, programs and projects. So it was dealing with governments and NGOs. Now, entry point was usually cabinet ministers. In this case, Honorable Aleke Banda is one minister that I worked with a lot. Okay. Because we had so many programs in agriculture. Honorable Ntafu in health. But out of all the ministers that I worked with at that time, Honorable late Aleke Banda inspired me a lot. When you gave deadlines, because I was now as a donor, I would say we want these documents delivered at our office by Tuesday, 10 a.m. I would like to tell you Malawians, if there's one guy who worked, who loved his country, it was Honorable Aleke Banda. He would bring in documents at the dot. We used to have problems to get what we wanted from the rest of the crew. Yeah. Not Honorable Aleke Banda. If the officers are not giving me the support they need, he would do it personally. There was a time he actually came and delivered the document at the gate. Wow. British High Commission. Wow. He said, I knew the deadline was today, and I just thought I have no choice, I have to bring it myself. That's how committed late Alick Banda was. That's one man. Now I sit back and say, he also has contributed in me being a politician. Because there was a day I was asking him, while I was having our own official meetings afterwards, that was when he had now moved from agriculture to health. And I started telling him, but how did you manage to become a politician at such a young age? Yes. That's when he started telling me that actually you can also do it. That's exactly what he said. You can also do it. There's nothing different that I have that you don't have. Really? I said, no, I don't think so. I can't do this. I'm a lady. I'm young. That's when he said, I started at 17. So what can stop you from joining politics? Yeah, he really started at an early age. But then I said, no, I don't think that's anything that I would do. But looking at him made me think, actually, I think it's not impossible. And I think it is possible to have a politician committed to their cause. When you had a meeting with Honorable Alick Banda raising issues, as I've already said, yes, you had me on the other side with the development partners telling us things that they were probably not too happy with the way their programs were going. But Honorable Alick Banda would try his best. Kuti zambiri akwanitse mene timafunira. Yeah. We didn't have to push him. Kuti atipangire zinthu. So he's one person that I think no, it is possible to be in politics and to do it right. If I can be this kind of politician, yes, I think it's okay. Because you see, why I ask that is because that is from a distance. Most people, and I know a lot of people who would want to do politics, but they're put off by the kind of politicians that, let's keep it to Malawi, Malawi has. I think muli pankhani imeneyo ndimene mandidandaule kuti chifukwa choti anthu amene angasinthe zinthu sakuoneka, sakubwera, ndi pamene tikuonetsera kuti dziko lathu silikulikonda. Musalole kumeneko yayi. Chifukwa inu ngati mudzoti muli nako kuthekera kuti zisinthe, tonse tikhale pamodzi. Koma mungakuti siye amene mmationa kuti anthu andale saterera amatani, dziko lisitiliphula yayi. Tiyeni nafe tilimbe mtima kuti zinthu zisinthe. Koma umaona kuti no, it's too much, it's too much. Koma zisinthe ndi ndani ngati inu mufuna kuti msalowe? Ndikuti dziko limwe linyanyala kuti likhale mene lilimo. Chifukwa kuti lisinthe, amene ali ndi maganizo kuti ndingapange chakuti ineyo zomati tizitere zisizikundisangalatsa, zisintha mukabwera. Mukapanda kubwera zipitirira zomwezo zimene mukudandaulazo. Ndenu munayambira pati, munakangofikira pa MP kapena munayamba mwesera kaye tinadzamba za ukhansala pena pake kena kubanzachita ka break kena kutapanga kapena you just said, okay, so this is it, I'm going to do politics and I'm going to contest as a member of parliament for my constituency. How did you Of develop? course, ndinayamba kukhala ndika udindo kuchipani. Okay, ku MCP komweko. Ayi. Za MCP menda noti zinakutha ku college sizinayambe. Kulowa mu field basi. Nde amuna anga anali ndika udindo kuchipani. Okay. Ndameso tsono kukhanga kuti ndiri ka drive kaja pang'ono kakumatani kakumalowa. Kenako I said, I think it's onaneso ndingati kenako ku NGC ku DPP kuja ndipatsa udindo. Yes. Ndeti naneso ka interest kaja kambotani. Kulira. Straight away kenako pamene ndimadzaima MP. Komanso ndilipompa ndithokoze kwambiri. Fonsanene ngati kuti zonsezi zimangopangika. Yes. Ndanakale kuti panali amunanga. Panali honorable former president Mai Joyce Banda. Yeah. Honorable Kaliati. Anthu awiri amene anali kuti iwo kundale maina ambopanga kale. Yes. Nde ine 14 nali ndikaudindo kuchipani. Honorable Kaliati ndimakumbuka amazoti ukakhala ndi mpata nthawi zina udzibwera constituency kwanga uziona mmene timapangira. Obviously amatha kuona kuti awa kumapeto kwake adzafuna kuima MP. Awati titizaso. Ndimakumbukira ndinapita ku constituency kwawo kuja kumaona kuti akapanga msonkhano kana amatere. Kani kuyankhula ja amatere. Honorable former president Mai Joyce Banda ndiyo constituency kwawo ndinapita kukambirimbiri. Amakhala ndi mafumu choncho, amaphikira kale chakudya, amateni, kunyumba kwa. Ndimakhala kuti ndikutani, ndikuphunzira. Ka orientation. Ndi azimayi awiri amenewa anandithandiza kuti ndilimbe mtima ndi ndifikepo kuti eya, Ndikhoza kuzipanga pano izi. Ndingathe kuzipanga. Akaliati constituency kawo ndimayenda nawo kumisonkhano, akamapita kukapanga misonkhano anali director amayi, ine ndinali kaya wachitatu kwa amayi, amandiuza kuti tiye kwakuti. Basi nani ndati pang'ono pang'ono ka confidence kakutani? Kamba kumabwera. Mai Joyce Banda, ndikupita constituency, tiye, kuli za 6 July, ngati iwo nduna, basi azoti tiye muzitithandizira. Basi nditi pang'ono pang'ono zinthu ziyandambotani kudzoto zinthu zizimakhala chonchi. 209 ndata ndayima mpaka ndatani? Kupambana. Nkupambana. Kenako 2014 kudzayima zinavuta. Zalephereka. 2019 kunena kuti koma ndiyesereso, Mulungu nkutheka. Kundikondera. Tibwerere mbuyo pang'ono tione zimene zachitika mu nthawi yanu, chifukwa inuyo sikuti ndinu munthu wamba iyayi. Apa patukamba zoti ndinu speaker, koma sikuti mwangofika pa speaker. Ena mwina sakudziwa zoti mwakhalako nduna kangapo konse mdziko muno. Tangotikumbutsani ma udindo amene mwakhala, for I think pali almost four ma kukhala nduna pamene mwakhalapo. Zoona. Inedi nditawina MP 209, late Professor Bingu wa Mutharika anandipatsa unduna wa ku gender, nali deputy minister ku Minister of Gender. Ndagwirako chaka choyamba, chachiwiri anandisuntha, I think chaka chachitatu, ndikulowa chachitatu, kundipititsa ku transport ngati deputy minister. Kenako malemu atisiya, kwabwera mai Joyce Banda, anandiyika ku full minister, ku Minister of Environment and Climate Change. Inali ministry so yoyamba nthawi imeneyo yokuti environment ndi climate change inali payokha. Nthawi zonse imakondokhala ndi natural resources. Ndandiyika ku environment and natural resources. Ndachoka kumene kucha, I mean environment and climate change. Ndachoka kumene kucha ndi pamene amadzandipatsa ku Ministry of Health. Ndiye munena zoona, ndinagwira ma ministry awiri, I mean ma ministry four, awiri ngati deputy minister, awiri ngati full minister. Full minister. Ena amanena kuti minister sagwira ntchito kunduna kuja, amagwira ntchito ndi PS. Pamati minister is like a political head of the ministry. Zimakhala bwanji ngati nduna? Do you really need to work in the office, kapena mmakhala kuti mukungowongolera kuti apa zitere, PS tapita nuko, director uyu apange izo? Zimakhala bwanji? Ntchito imakhala kwambiri. Mwanena kale kuti ifeyo ngati nthawi imene timagwirayo ngati nduna, umeneyo mwapereka sense of political direction. Komanso mukuyenera kudzionera kuti our governments are political governments. Ndiye kuti mumakhala kuti muli ndi agenda imene ili set. Ndiyo imeneyo kumaona kuti kodi agenda ya boma ndi agenda imene nakasimakhala kuti pomwalowa mboma muja mukupereka malonjezo, tizatere, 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 zonse zija mumakhala kuti mudziona kuti ndi agenda imene iliwo ya boma ja kodi zikugwirizana, chifukwa anthu akuyikani pamene paja foti munawuza kuti muzapanga zakuti. Ndenanga mukangosiya kuti apanga ndakuti, iwo ngati akudziwa zimene mumagwirizana ndi anthu, inu ndi amene makhala muzidziwa. Ndiye inu ngati nduna ndi a PS tsopano ndikuona kuti agenda ya dziko lathu likuyenda mwakuti, kuti imene tinapakika malonjezano kwa anthu ali mwakuti, zinthu ziti zipange mare zizipanga go forward. Of course tili pomwepo pakufunika kuti ngati dziko tipaone, chifukwa mmene zimachitika panopa, it's like 5 years iliyonse ibwera agenda ina, kuchoka iyi ibweranso agenda ina. Ndi even anthu ogwira ntchito apansiwo nthawi zina amakhala ngati akutani, akusokonekera. Nanga si political head anena kuti iya, ife agenda yathu ili pakuti, inuyo agenda imene muli nayoyo si imene tikufuna ife. Pamapeto pake dziko limakhala ngati sikudziko tili kupita kuti. Ndeti samasinthe zipani, tizingokhala chipani chimodzi? Ayi, si pamene tikunena. Chimene chikufunika, tiyike nkhani ya planning ya dziko lino isakhale m'manja mwa zipani kapena ndale. We should have a proper planning entity and planning commission Chipani imene zikubwera kukankha kukankha vision agenda chakuyilekeza imene ilipo. Awasakabwera angoyikankha apitirizayo. For example, tinali nazo za Vision 2020 zonse zija zinathira mazira, chifukwa akabwera uyu akubwera ndi agenda yake, abwera uyu abwera ndi agenda yake, pamene sikuti anthu amene ankapanga zimene zija suti samadziwa zimene akupanga. Inuyo zimavuta bwanji kuchipaniko kungotenga Vision 2020 kunena kuti ife tiyuza iyi, Why do you politicians have to come with their own visions and plans? Of course, sometimes kumakhala in response to what we think anthu akufuna. Nanga si document ija inapangidwa ndi kanthawi. Chimene chimafunika mmene kuti kumafunika kuti we should have a lifespan, for example, ya planning. We can have long term planning, in between have short term planning. Ndiye ife ngati andale tizitha kuona kuti, okay, pa short term zimene zilipo ndi izi zimene zikufunika, long term agenda kumapeto kwake ngati dziko tikafike apo. Tikafuna tikafike apo, kodi tikafike pamenepopo apapa pa 5 years ipa tipange zotani? Now ichichi chikakhazikika mokwanira, molongosoka, ndeti wina asadzitha kubwera ndikumachotsa, ndikubwera ndikumachotsa. Koma chikankhala kuti changoyikidwa pambali, mwinanso ndife andale, nthawi zambiri wandale wina amene amabwera amakhala ngati amachikayikira. Koma tikufunika kuti chiyikidwe ndi ma entities onse ofunikira m'Malawi muno. Agenda yathu ya dziko ilipo, sikuti sitikudziwa zimene zikufuna, koma mwina ifeyo andale ndi amene nthawi zina timakhala ngati tikutani, tikusinthasintha. So harmonization imeneyi ndi udindo wa ndani? Because the way I look at it, it's already there. Ma vision amene tili nayo, MGTS tili nayo, tili ndi Vision 2020, tili ndi ma SDGs tsopano za UN. Mapulani amene alipo kale, so sitinganenenso kuti tipangenso mapulani ena yayi, which means the idea imeneyo inalipo kale kuti tikhale ndi midrib yayikulu ya plan yathu, blueprint, koma tukanika kupanga adhere to that. It looks like aliyense akumabwera ndi ucheni yake, amabwera ndi mapulani yake. Mapulani yake. Ehe. One, ifeyo andale tifunika tionetse commitment yeniyeni yokuti tikufuna tiyendere ndi zinthu zimene mapulani alipo kale. Komanso ifeyo andale tisatenge agenda ya dziko ngati agenda mwina ya chipani. Tikazitengera kuti zinthu zizikufunika aliyense kuthandizira, ndikuona ngati kuti tifika pamenepo. Tsono kufunika ifeyo, komanso mbali ina imene ndimatha kuona, ndiona ngati kuti ma citizen Amalawi mwina chipsinjo chimunatisira andale tokha. Solution ya dziko litimaona ngati kuti we've just said kuti it's the politician who has not done this, we expect the politician to do this, we expect. In the process we have owned the problems, we have owned the process, we have owned everything. And yet kumafunika kuti the citizens themselves should put their foot down on what they expect us as politicians to do. Kumafika kuti simwina nthawi zina andale ife mdzoti ndipange ichi, ah, palibepo chimene chichitike, bola nthawi yatha yapita basi. Andaliso tikumakhala ngati tikunka tikutani, tikugwira mmene tikuganizira. Two, agenda ifeyo ngati ma citizens tikanamayika ndi tikumaonetsa kuti ifeyo tivotera okhaokha amene ma agenda athu amene tinasiya amene alipo kale, blueprint ilipo kaleyi, ndi amene tikufuna kuti adzitani, adzititsogolera fika akupanga zimene ife tinagwirizana nawo. Koma futi nthawi zina timaonetsa kuti mwina sikuti ndizongokhuzana kuti anthu obola zimene agenda yachitukuko imene ilipo ndi imene zikuchitika, timatha kuvotera mwina amene watipatsa zambiri m'manja. Pamapeto pake tisadabwe kuti zinthu sizikuyenda. So zonsezo zifunika kuziona kuti kuyambira kwa ife ngati ma citizen kukathera kwa anthu andale. Nyimbo number 4 ikhale nyimbo yanji? Lionel Richie, "Just Go." Lionel Richie, "Just Go." I hope you're not telling me to just go, because I'm not going out any soon. We'll be back after this song. Lionel Richie, "Just Go." Steady massaging, releasing all your tension. I couldn't have better. This is Cruise 5, and today we're talking to the Speaker of Malawi Parliament, Honorable Catherine Gotani Hara. She's also a Member of Parliament for Mzimba North East, and she happens to be the first female Speaker of the Malawi Parliament. And she also holds in her brain very important information on issues that surrounded the demise of the former President of the Republic of Malawi, Professor, or rather Dr. Bingu wa Mutharika. Because at the time of his passing, you were a cabinet minister in his cabinet. Am I right to say so? Yes, I was. Tell us the events surrounding the death of the former president. I think a lot was already said about the death of Professor Bingu Mutharika, but probably the only thing that I could say is at that particular moment in time, I felt as a citizen and as somebody who should abide by the rule of law, all I was saying at that time was we had to do what our constitution said. Yeah. So at that time, the constitution of Malawi said, in the absence of a head of state, or upon death, or upon the head of state being unable to execute his duties, the vice president of the country at that time should assume the office of the president. So that was basically my take on it, that we had to follow what our constitution said at that particular moment in time. And you spoke on Zodiac Broadcasting Station to say these were your views, a very unpopular decision at that moment, because the general understanding was that it was not in the interest of the cabinet at that time that things should progress in that way. Tell me what motivated you to do that. To begin with, I thought we had our constitution, and we swear, if you listen to the oath that we take, that we will uphold our constitution. So I thought I just had to do what the constitution said. It was very tough, not easy, but I knew that God was going to protect me, and I knew that I was doing what was right according to what our own constitution said. So I went out, indeed, at Zodiac, just to express my views that I think we had to follow what the constitution said. That didn't make you very popular in the party, I presume. Well, probably yes. Did you get any reprisals from that statement? No, I shouldn't lie. Nobody did anything to me. Because it still took a bit of a while before we saw the vice president finally ascending to the seat of presidency, which means it wasn't as easy as it sounds, that you go, you speak on radio, and then people are like, oh yeah, let's do the right thing, and then she becomes, there was still some resistance to that action to be taken. Obviously, that was expected, because at that time the vice president of the country was probably not very much in line with the rest of the party. So you could expect something like that. But I should say that what I was grateful about is that it still happened, and everybody accepted that was the right thing to do. So I don't regret what I did, because I thought I did the right thing. Did you eventually join the PP? Oh yes, eventually I did. Which was a very questionable move, because people felt that there was a group of opportunists who were just trying to shift from one position to another to make sure that they still continue enjoying the privileges of being senior government officials, and you were one of those. Well, that's what anybody would think, but you also need to know, like in my position at that time, there was no way you'd expect that I would still be feel my welcome in DPP. Obviously, after you've already said the reasons why, you actually asked me, was there any reprisal? So for me, the stay in DPP was not going to be easy because of what exactly had just happened. In terms of saying, no, people thought they would benefit. Some of the people were there, they never said anything. So it was just up to the president then, Right Honorable Dr. Joyce Banda, to work with people. She needed people to work with at that particular moment in time. Actually, if all of us had said, no, we're not going to work with her, the same people are going to say, you see now, they don't want to support her. So it sounds that way, but you also need to look at the other side of the coin. If all of us said, no, we don't want anything to do with her, the country was also going to judge us to say they don't want to support her. It's okay to want to stick to the rule of law and ensure that constitutionalism is followed by making sure that the vice president ascends to the seat of presidency when the president is incapacitated. But it's another thing abandoning the party that you've been a member of for the past I don't know how many years, because the leader has passed on. That is what people had a problem with. Well, yes, that's what people say, but as I've said, can you also look at the other side? If we decided to say we don't want to support Her Excellency Dr. Joyce Banda, what were you going to say? And the story continues, because then after that, you joined the MCP. What do you make of politicians like you who keep shifting from one party to another? Who do you owe your allegiance to? One thing that you forget is you've said we represent the views of people in our various constituencies. When sometimes we say we've had a discussion with the people in our constituencies and this is what they think we should do, nobody believes us as politicians. But I don't believe you as politicians. Exactly. But what should actually console you is if they didn't like our decisions, they would not be voting for us. But we do have discussions. Like in this time, I had quite a long break politically after I lost. I called the chiefs and the opinion leaders in my constituency. I want to stand again. Actually, they had been coming to say, I think we want your services to this constituency back. After they had, they didn't vote for me in 2014. Closer to 2019, they said, no, I think we need your services again. I did ask them, if you want me to stand, what do you want me to do? How do you want me to represent you? And I got their views, and that's why they've elected me in this position at my Congress. But if I didn't listen to them, definitely they're not going to give me the vote. So I have to listen to the people that matter. They're the ones who put me in this position. So if they direct me to say, I think this is what we want, who am I to say no? If they told you to join the UDF, would you have joined it? If that's what they wanted, yes. But you can't always be. You need to have your own principles. You need to say, no, I do respect your views, but I don't share the view, the ideology that that party you want me to join promotes. So I'm not doing that. I'm not, I mean. Of course, that is also possible. I mean, so that is very true. But you also need to look at the level that our democracy is at today. You also need to look at the ideologies that are there. You also need to look at, as I've said, the wishes of the people that I mean, that what for me, that's what is, I think, paramount. Now, I at that time I had taken a break. I've told you, had a discussion with my people, and that's the direction that I said. I mean, it doesn't mean that every time they're going to say, go here, go there, go left, go right, go whatever. But there are sometimes reasons why people would say that. For example, at that particular moment in time, people felt that in the north, all along, we've been saying people haven't been voting for Malawi Congress Party for their own reasons. But this time round, because of the change of leadership, the people said, we feel Dr. Lazarus Chakwera has what us people in the north here have been looking for. We feel he's going to advance the agenda of unity in the country. So we think if you work with Dr. Lazarus Chakwera, that is something that would benefit us, because one thing that people in the north have been complaining about is feeling segregated. People in the north feel they're not benefiting from the resources that government has as much as they should. So all that is things that will drive them into making a decision about how they want to advance politically. So I also need to listen to their views. Zimakhala bwanji ku constituency? Nimaona ngati ndale za ku constituency. Zovuta. You need a lot of energy. Yes. You need a lot of money. You need a lot of patience. You need a lot of everything. Exactly. Mumakwanitsa bwanji? Ndale za constituency simukunama zofunika ndi zambiri. Koma mbwene akudziwa kuti chimene chavuta apapa Chifukwa choti mwina anthu sakutha kupeza zimene akufuna pa moyo wawo, mwina kuchokera ku ma services amene amwina kukhalapo aboma, ndi pamene alternative imakhala ngati ndani? MP. For example, social worker. Ndipo exactly, for example, anthu akukuwuzani kuti tufuna mutipatse transport ikatisiye kuchipatala, kuti anthu amene wakulakwa akufuna di transport apite kuchipatala, koma ambulance kulibe, ndi ayimbira foni nda a MP, chifukwa service iyo sikupezeka. Ikanakhala kuti ilipo, akanapita kumene. Akanapita service. kumeneko, koma service kulibe, afunsa MP. Chifukwa ndalama zikuvuta, fodya zakuyenda bwino, a MP, ndithandizireni mwana ndimulipire fees, chifukwa ndalama yatani? Ikusowa. So chifukwa chokuti economically mwina tukhanga kuti sizikuyenda, mavuto amene aja kumapangidwa transfer, koma sikuti anthu aja amafuna, umakhala kuti chinthu chodi chikufunika. Kukanakhala nena kuti misewu ili bwino, sibweza kumativuta, koma chifukwa misewu adandaula, akuona kuti sizikutani, sizikutheka, tipezereni galimoto, transport yoti zitinyamula makatisiya mtown, chifukwa ma transport awo minibus akangona msewu lino kusindingataniko, sindingapitepo ndi galimoto yanga, chifukwa nditi 2 days galimoto yaonongeka. So mukati muone, ndifo chokuti system imene kuyenera kuwapatsa service sikupereka moyenerera, ndi alternative ikhala chani? Komano simukuyenera mapanga zimenezozo yani. Zoona. Inu ntchito yanu ndi kunoko. Zoona. Zimabuku izo zili apo, izo mamwe amene mumapanga ndinuyo, mupange malamulo, muli ndi udindo wa oversight, kuwunika kuti ntchito zaboma zikuyenda bwanji. Zoona. Komanso muli ndi udindo wowayimira anthu, osati kuwapatsa chitukuko, koma kuwayimira, kutenga mavuto awo kudzatula kuno. Zoona. Mukatero basi mwagwira ntchito, pitani ku nyumba muzika mwati. Zoona. Koma ndiye chiudindo chimene chichi ndi ntchito yanu mmazikwanitsa bwanji koma? Ndinene kuti mwina ka Mulungu anangotipatsa extra mphamvu. Eti. Komanso timapezeka kuti kumadera kuja timakhalabe ndi anthu okuti adzikuthandizira, chifukwa pawekha sungakwanitse. Ndikuti mmaderadera muja muli mnyamata amene amadzoti kuli vuto lakuti, amayi ndauze ine ndidziwe njira yomuuzira noti yayi, mwina pamene popanga zakuti apo panga zotere apa. Ndeti aliponso wina amene ali head ngati wapa constituency yonseyo, amene amakhala link point. Komadi mmene mukuneneramo ni ntchito zokuti zotani, zovutirapo, and mmene ndaneneramo kuti ma expectations a anthu ndi ambiri, iwe umakhala kuti ulipo wekha, ndipo ukakhala kuti ukuwakhumudwitsa pa zimene akufuna, amonoti atangovutika pachabe, a MP aja ndachabechabe. Ndi kupanga balance, kunena kuti ukwanitse zimene anthu akufuna, ukwanitse zimene unalonjeza, it's not easy. And chimene mukuyenera kudziwa nchokuti ukamalonjeza zinthu, umakhala ukulonjeza ukuganizira kuti ah, ndikazipeza kumene ndikupita ngati MP ku parliament, ndikakangozoti bridge iyi mundimangire, itheka. Amanga. Amanga. Ndipo zoti omwe sawambira kubangula mparliament. Kubwera muno mumva maansala mmapeza mmene muja, ah, boma likadzapeza ndalama lizakuthandiza, pamenewe kumudzi watani kale? Walonjeza kale. Walonjeza. Ndikumangani bridge lakuti lakuti. Ndiye zimaoneka kwa anthu akumudzi amati a MP sakutithandiza, pamene a MP ntchito yawo ndikuti atenge funso lija, dandaulo lija, azaliperekewo. Apereka dandaulo lija, lalandira negative answer, Akatule. MP ndamene sali. Akatule basi, mukauza kuti ah, inetu nakuyimirirani anthu anga, ndiye boma lero lilibe ndalama, ndalama. Ndite basi tizingomapa chithaphwi pomwe pamadziwa basi. Sono ndi zimenezo zimene zimavuta, and imene mwaneneramo, ntchito imeneyi kwambiri ndikuanza athu makhansala. Koma chifukwa chokuti pakati paja makhansala aso kunalibe, zonse zija zinatengedwa pa ifeyo ma MP. Mapano anabwera, ndiye mafuwa mwasiyire makhansala. Ehi, nde tiziyesesa ndimene zikuyenera kuti Ndiye zimene makhansala akumakulandani nazo mipando zimenezo, sena alandidwa nkhani zimene yake. tunena kuti patitengera nthawi kuti tisiyanitse ntchito ziwiri zimenezi, patitenga nthawi kwambiri, chifukwa lo ifeni yake ma MP fe timaona kuti ndisiye izi, iyayi, ndekuti my political life is in danger here. Koma tinene kuti mbali ina zimatipatsanso ka satisfaction, chifukwa ukaona kuti anthu amamwa madzi pa chithaphwi, umachita kuwaona kuti koma anthu akuvutika. Mawa kuona kuti anthu aja ali panjiko. Masangalala. Mtima umamva kukoma. Ine ndi malo oti ana amaphunzira pa mtengo penipeni. Kupeza kuti wasiyapo ka block. Umamva mtima mukhala bwino kuti tangible ucheni, ndasintha umoyo wa munthu wina wake. Munakambapo zoti amayi anu ankachitati mabizinesi, ndiye inunso mudatolerako pamene pandamva kuti machitanso mabizinesi kwambiri. Maweta zowetaweta izi zambiri kupangapanga, tatiuzani mapanga mabizinesi yanji? Ndipo nkhani ya bizinesi yomweyi mwina mungathenso mayi anga wopanga mabizinesi amandituma ku Chancellor College kwamene akukumbukira. Ndimagulitsa mabanzi mu room mwanga. Mapepa business imene ija. Ndimakaona mabanzi. Inde. Aku hostel kwanga amadziwa kuti ku Mulunguzi akakhala kuti atha ndimagona hostel. Ivera Mulunguzi ije, inayi Mulunguzi jadi imene. Room ndayiwala pa. Kuvale. Kuvale. Azo ndipita kuvale ndikapeza mabanzi kumene. Ndikapeza mwagotani. Mwahara. Mwahara. Ndayapikika mtima ka business komwe kopesikana amayi anga nakasama nditumanso. Ndapita ku college uja ndimakumbukanso nteneke ndinasaseva tindrama. Napita ku Zimbabwe nakagula tindolo tichati kumagulitsa ku college ndili konko. Pano pamene maona I think tinthu timambira kutali ungakhale umakhala usukutizindikira. Kwa amene akukumbuka ku Mulunguzi amabwera kudzagula mabanzi kuno mukwanga. Ndagulitsa mabanzi kupita. Basi choncho pang'ono pang'ono kuzolowera kantima ka business. Ndagwiragwira ntchito kenako ndaona kuti I think ineyo nthawi iyi nditamayipanga dedicate kuti ndipange zandekha. Ndona ngati ndingathopanga zoposera zimene ndikugwirira ntchito. Ndi nditasiya ntchito nayamba di business. Ndifoti amunanga Mr. Gorani Nkandawire nali munthu kale wa business. Ndi zinangokhala ngati zandithandiziranso kuti I think abane ndizipanga za business. Ndinatsegula bakery, Nakhuta Bakery ku Mzuzu. 2002 2003. Chimene ndimafuna ndikambe pa nkhani imeneyo. Kumalawi kuno unena zoona anthu amene akupanga business amene ali Amalawi. It's not easy. Titatsegula bakery ndi pamene nazifika kale ndinkadabwa kuti ifo chena anthu samapanga business imeneyo koma iwerengera pa paper imaonetsa kuti ya ndalama yabwino amwenye akuonetsa kuti amapanga nayo ndalama kwambiri. Ndene nalimba mtima nakagula mashini analodula kwambiri. Ndathokoze bambo anga ndi amunanga. Bambo anga anandipatsa ndalama zina anandiuza kuti mwana wanga ndalama iyi uwonjezere pa zimene ukufuna upanga. Amunanga sanandonjezera. Nakagula mashini ndekha ku Cape Town. Ndizipika bread. Ndizipanga bread. Ndisaname makastoma andini magulitsadi kwambiri. Chimene nasapanga discover ndichakuti kumene timakagula ma ingredients opangira ma bread yo. Kumakhala mitengo yosiyana. Mitengo ya anthu achikuda ndi mitengo ya other races. Muone iyi. Mudzafunse amayi Mtonya ngati mumadziwa a Mom's Bakery. Inde. Adzakufotokozerani. Muone zoona. Mene zili nzokuti samafuna wina aliyense alowerere business yawo. Amaipanga protect. Ndi chimene chimachitika kumadabwa kuti koma ndikawerengera kuphatikiza izi ndi izi profit sikuoneka yolongosoka. Chifukwa choti anzathu mitengo amagula pa mtengo yotani? Yotsikirapo. Uma kena kwene nadzati iyayi ndikagule ku South Africa. Ndizikaoda ndekha. Chifukwa ndikuthekera matraki nali nawo anga ndati kwambira pano ndizikaoda ndekha chifukwa kunoko mitengo ikuoneka kuti imasiyana. Andi mmodzi mwa iwo ndi amene azandiuza kuti angati ukufuna udzigula bora udzigula through ine chifukwa udzigula pa mtengo ine ndizozona ine usati zokumva zondionekera. Ndinadzayesadi kuntuma kupeza kuti item yomweyo ine amandigulitsa modulirapo. Ndagula through munthu winayi akugulitsa motani otsikira. Kenako ndinati ndikayang'ane ku South Africa. Kukapeza kumene kuja anatseka ma contract munthu sungapita kukagula timati mavero ma nthawi imene flour akungogulidwa kampani imodzi amakuza kuti ayi mupite mukagula ku Malawi kwawo akuti kuno sitingakugulitse. Ine anatseka. Kusenza kuti panalibenso mwayi wina oti ungakagule chinthu cha mochipira. Wapita ndapita South Africa konko kulephera kugula. Yeast mweniyo amazoti ayi sitingakugulitseni. Munthu yemweyo anatsekereza mutimo. Mosema. That's why muzapeza kuti anthu ambiri achikuda amayamba business manager. Makumbuka panali amamzi, kunali Alfandika, kunali anali kubunda college wandayiwala. Aliyense mapeto pake analephera. Anagwa naye. Chifukwa mapezeka kuti anzathu Akugulitsa bread mochipa, zima yellow buns mochipa. Iwe kuti ugulitse mtengo umene sungapange chani? Sungapeze profit Sungapange yomwe, yayi. profit komwe. Awoka ndi amene adzagula machina ayi. Woka. Akundiuza kuti haya, ine ndiye sesa ndipanga break. Anadzandimbira sanamwalira awoka ati ndalephera Mrs Gotani. Ndi amene agula machina ine, inenenso ntagiva. Akundiuza kuti ndimayeso kuti ndiye atanthu akoma It's ndalephera. difficult to break through. Very difficult. Nkhani imene ndiofuka mwina itaunikira bwinobwino chifukwa ndi nkhani yovuta. It's a capitalist economy anyway, so the one who has the power and the money ndi amene zimayendera. Koma tikandika mapeto kwa macheza athu, tisanamalize nangofunanso tibwerere ku nkhani ija tinayambira ija, nkhani ya kusankhidwa kwanu ngati speaker wa nyumba ya malamulo. Zinthu zinachitika mwa fast, tikungoti pomwepo akusankha, pita kakhale apa, nthawi yomweyo wamba kale kuyendetsa nyumba ya malamulo, tisankhe anthu, wachiwiri kwakhala ndani, ndati kuti zimakhala chonchi? Inu simunadabwe nazo zimenezi? Ineyo nthawi yonse imene ndinali ndi chidwi choti ndidzayima, pamene timapanga kampeni timasiku tiwiri titatu tokuti tikavota, nnali nsanaziganizire. Koma tsiku lokuti mawa tikavota, pamene ndimadzaona, ndimawerenga timalamulo takupambi, nakuti mwina kapena ndikakawina zikayenda. Ndi ndione kuti zimakhala bwanji. Ndidzaona pena kuti mukakangowina pomwepo mukathandizira kusankha wachiwiri wanu ndi wachiwiri. Nditi ezi ndikapanga bwanji zinthu zoti sinatanipo, Simunaphunzire sinakhalepo. bwinobwino. Koma ndinalimba mtima wati amene analipo anapanga, ine zikandikanika bwanji, nanenso ndikayesera. Nde ndinaona ndithu, koma ndithokozenso kuti akofesi amayeserabe kukuthandizira, sikuti amangokusiya wekha. Anayesera kundithandizira ngakhale chinali ndimakhala pamene paja mantha ndithu analimo, Zangale kodi pe. sindilakwitsa? Koma ayi, Mulungu anandithandizira, plus support ya kuofesi, ndinaona kuti zatheka. Mawa lake tsopano kupezeka kuti akuti mtsogoleri wa dziko alankhule ku mtundu wa Malawi, koma kunali chipwirikiti osati masewera mu nyumba ya malamulo. Inu munaziona bwanji zimene zichi? Ndipo akamanena pa Chizungu amati baptism of fire and water. Imene chatu sinalinso ya Imene masewera iya. imeneyo. Chifukwa tinabwera amene muja tikuyembekeza kuti za simple, a president ayankhula, tidzituluka tidzipita. Kufika pamene paja kupeza kuti mbali inayi kuli phokoso loti president sangayankhule, komanso ine sindili pa mpando kuti ndingapereke malamulo moyenerera amene makhalira ngasi pamakhala kuti pakhala a president, ine ndakhala pambali. Koma ndikuyenanso kuti ndionetsetse kuti yayi, ngakhale ndili pambali, koma ntchito ya muno ndiyandani? Ndiyanga. Yayi. I'm the one who's driving Tsiku this. loyamba sizinachitikepo, I think sitinazionepo zitafika pa saizi imeneyi. Ayi. Koma ndimuthokoze Mulungu chifukwa anandipatsa kulimba mtima kuti ndisaope, chifukwa ndikaopa ndekuti mwina sizikanakhala bwino. Koma ndilimbe mtima, anthu aja anayankhula, anapanga amene amaganizira, koma nanenso nalimba mtima kuti ayi, kuyenera kubweretsa order mu nyumba, kuti president akuyenera kutani? Ayankhule. Kuyankhula. Ndiye tinalondola malamulo amene amakhalira ku parliament, chifukwa parliament inafenso tili ndi malamulo athu, kuti zikachitika zotero kuti tipange bwanji. Ndi kenako mapeto order inabwera mnyumba muja, a president anayankhula. Komabe zinali zinthu zopatsa mantha kwambiri, chifukwa zimaoneka ngati kuti koma zifika poti mpakana mukhale bata kuti a president ayankhule. Olo inenso mantha amene analipo kuti kodi zitheka? Koma ndimthokoze, ndanena kale, Mulungu kuti analowa mtima mwa anzathu a Malawi Congress Party kuti zitheke ndithu. Zimakhala bwanji munthu ndiwe speaker, ukuyimira wachoka ku chipani ichi, ndi uli nyumba imeneyi muli aphungu 193 azipani zosiyanasiyana, nde uzapanga control se aja, kumaona mwinanso achipani chako akuchita zinthu zosokoneza kwambiri, koma you still have to uwongolere zimene zozo. Ndiona ngati ndi ntchito yovuta kwambiri. Munena zoona, si ntchito yophweka, chifukwa munthu wachoka ku chipani, anandithandiza kuti ndikhale pa usipika pano. Ndi achipani. Achipani a MCP. Kuli malamulo tilondole, kuli ambali ina amene mwina samakufuna, ukudziwa kuti kumawa samandifuna, kodi ndiye nditani nawo? Ndi pamene pamabwerera mawoto utsogoleri umene akugwiritsa ntchito malamulo amene alipo, chifukwa chinthu ukayendera pa malamulo, aliyense malamulo ngati parliament onse akudziwa kuti ndi zimene timati ma standing orders. Aliyense amadziwa kuti standing order. Imati chakuti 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 pakatere. Ukalondola anthu aja samadzota apa pa speaker sikuti nandida, koma apanga chimene chili malamulo athu. Koma ukapanda kupanga chimenecho, ndimene tsono munthu chamagoza kuti kodi pamene aja speaker kapena andida, kapena ifoti akuona ngati sindimafuna, kapena andida ifoti tangoti langu athandiza kuwavotera pano sakutifuna. Koma ineyo chimene ndiziyetsetsa ndikugwiritsa ntchito malamulo athu amuno parliament amene timati ma standing orders. Komanso pamwamba pa zonsezo tili ndi constitution yathu ya Malawi. Zinthu ziwiri zimenezi ndimene ndiona ngati kuti zindithandizira kuti ndisaone mbali, ndisaone kumene MP akuchokera, ndisamuganizire chilichonse, koma ndipange kuti kodi chimene wapangacho ndicholondola kapena ayi. Ndikuona ngati kuti ndikatero ntchito yanga ndipepukira. Mwakhalako mu nyumba ya malamulo muja kwa zaka 5, kena kumadzanika ka break apa mabwereranso. Mmakhala phokoso kwambiri nyumba mmene muja, chimakhala chili chani kwenikweni? Umakhala pena pake paja kuti kuoneka kuti kodi anthu awa akufuna kuti ndi chani chimene chikupangika pamenepo? Kumakhala inde maphokoso nthawi zina, kumakhala kuti mwina zimene zikuyankhulidwa ena sizikuwasangalatsa ena. Nanga sikumakhala kuyankhula kosiyanasiyana, ena amayankhula mokweza unzawo mtima, ena amayankhula momuderera nzawo kuti yayi, usandiderere. Ena kumakhala mayankhulidwe ndi osiyanasiyana. Koma kwina akuso mudzizitenga kuti ndi part ya game. Anthu afe timakhala kwamba mama mpaka madzulo, pamafunika bepena tisekesane. Titani, mudzapeza kuti anthu aja nthawi zina amakhala ngati akuyitsana panja, mukapeza kumwa limodzi tiyi, kusonyeza kuti sikuti zimakhala zoti nthawi zina kunja kuti mwazitenga serious kwambiri. Mupeza kungomaliza 2 minutes akupasa moni, tiya iseti kamwe ti ndikunyamula Mayankhulana mukachoka pamene paja? Kwambiriso. Kutekana pana galimoto ndikakusiya pa tiye stage? Ndikakusiya pa stage, galimoto yako sinabwere, tiye ndikakusiya. Kusonyeza kuti anthu amakhala kuti akungofuna njira yokuti pena zimene akudandaula zimveke. Nthawi zina mwina chifukwa choti nthawi panalibe, aspika sana ndiyimitse, nde nditani, ndingokuwa zimene ndikufunazo zitanibe? Ndinene basi. Zimveke basi. So ndi njira nthawi zina yopangira express zimene munthu akuona ngati sizinamveke. Komanso ndi njira nthawi zina yopeputsa, chifukwa kumakhala mabizinesi akuluakulu amene amakambidwa amene muja amafunika kuti munthu akhale ngati pena apeputsikedwa. Muzapeza nthawi zina kuyankhula anthu kuseka kikikiki mbali zonse, basi pena kukwiyitsana. Koma chachikulu zimakhala zoti zathera mommoja. Munakamba zoti muli pa banja, bambo amakhala kuti? Amakhala kuMzuzu. Oho, muli ndi ana? Eh, ndinawo. Oho, angati? 4. Akuchita chani pano? Ena so mwina ambaso kichima ku constituency kuti ndifuna dzadutse imene amayana. Palibepo amene akupanga ndale. Oh. Enawo akupanga mabizinesi, enawo akwatira. Wina ndi amene ali ku school ku UK, akupanga business management. Ali mu second year ali ku University of Plymouth. Ya, ndi amene akumaliza kuti amalize school yake. Atabwera wina kunena kuti amayi, ine ndifuna ndipange ndale, ndikayimire ku constituency kapena chanchani, inu mukhoza kumuwuza kuti chani? Ah, kaya ngati angapezeke, fuka onse wamaziona ngati ndi ntchito yolemetsa. Sindinamuone pano pamene amaonetsa interest. That's the point. Chifukwa amati, kuti atabwera ano kuti ndalimba Ndalimba mtima. Ndipange zimenezi. Hayi, timuthandizira kuti tiye ukazione mmene zimakhalira. Koma so far amaona ngati ntchito yowawitsa kwambiri, ali iyachi mangononga ndalama daily. Uyu abwera ndi chitsono, amaziona ngati zovutika. Involving. Koma you never know, kutsogolo kumwina angatokhala ndi chidwi hiya, ine ndili pano akuyenera kupanga learning experience kuchokera kwa ine ndikupanga. Koma so far palibe amene maonora amaonetsa chidwi. Ndaona muli ndi kadzino ka golide apa, amene amanyado chabe kapena zathu mudabadwa ndi dzino la golide? Ayi, lili linasweka. Ndi ndinapanga ngati kafilimu kusweka kumene kanasweka, lina pali ndi crack. Moti ine nditafuna ndikhoza kapangitsanso ngati kamene? Ah, bwinobwino. Kuze yathwanithwani. Bwinobwino ndithu. Before we wind up, I've got a set of questions that I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Okay. And the first one will be just for you to tell us your full name. What's your full name? Catherine Gotani Hara. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Ear piercings, yes, I have. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Oh, yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you stayed in hospital? Yes. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Occasional. Have you broken someone's heart? Well, I don't know. That person is the one who will tell you yes or no. You don't know if you've broken someone's heart or not. That's perfectly all right. Do you want to be president of this country? No. Do you want to be president of the MCP? No. Do you want to be president of any party in Malawi? No. Have you had a crush on someone? Yes. Well, I think we'll leave it there. Thank you so much, Honorable Speaker. It's been a pleasure talking to you. Thank you. And I wish you all the best. Thank you very much. Nyumba zose zopepozi palibe boyambale wanga ine ayuma osewa dziko muno palibe bombale wanga ine magalimoto osewa dziko muno palibe boyambale wanga ine ziliza zonsezi zopepozi palibe boyambale wanga ine mavuto.